bless you also. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Whoa. Whoa, whoa. Check out di Wow Chef, yuh know, 'cause him seh him a look after di okra soup, yuh know. Yeah. Whoa. Yuh know. I go check him out. Okra soup. Whoa, whoa, man. Wow Chef. Whoa, whoa. Whoa. Yeah, man, yuh know. See it deh. Yeah, man, yuh know, I go on, yuh know, cut up some okra and, yuh know. Yeah. Weh yuh seh, di okra soup? Yeah, man, whole heap a okra and, yuh know, pumpkin, Irish, yuh know, carrot and, yuh know, whole heap a sweet things, man. Yeah. And thyme, pepper. Yeah, man. You name it. Yeah, man. Blessings to Marlene Jenkins. Marlene Jenkins, watch yuh face, man. Whole heap a love, man. Time mi done, yuh a go see it, man. Proper. Yuh see mi a seh? Yeah. That's how di okra dem look pon top a it, and that's a Marlene. Yeah. Yeah, man. Yeah, di okra look up and running. Whole heap a respect inna Marlene Jenkins, isn't it? Yeah, yeah. Yeah, man. Okra soup. Yeah, seh okra dem a cut up. Yeah, man. See, yeah. Work, man. Show mi di pot how it look, yuh know, yuh know. Yeah. Yeah, man. Bubble dem a bubble. Yeah, man. So dem pot look, yuh know, so. Yes, come show di okra now, yuh know. Whoa. Yeah, man. Deh. Pumpkin, fish is smash out, yuh know. Pumpkin, carrot, Irish, yuh know. Whoa. Okra soup. Yeah, man. And yuh throw in di okra and beef, yeah, man. Spinners dem and everything. Yeah, little spinners dem inna it, yuh know. Whoa. Yeah, man. Jeez, dem call this baby inna back. Yeah, man. Or baby inna pot. Baby inna back and both pot inna it. Have to do inna di pot first, yuh know. Yeah. Then yuh put inna di back. Whoa. See mi a seh? Yeah, man. So. Yeah, man, so, Marlene Jenkins. When mi done, now drop little spinners inna it and, yuh see mi a seh? Yeah, man, get it proper. Yuh see di scallion, di thyme and di pepper pon top a it, yuh know? Yeah. See mi a seh, whole heap a respect, Marlene Jenkins, man. All the way from Canada. Whoa! Blessings her daughter, Keosha as well, too. Big up Keosha. Keosha. Whole heap a respect to yuh, Keosha. Yeah. Yeah, man, whole a Toronto, Canada, yuh know mi a seh? Yeah, man. New York, twice. I know Marlene Jenkins, a she mek Bobo start watch wah a gwaan, yuh know. Marlene Jenkins. Yo, yo, yuh never know wah yuh do fi wi. Bobo Hill, mi love Bobo Hill. Bobo Hill. You're special this. Yeah, man, although Prince Emmanuel nuh eat fish still, yuh know. Although him nuh eat meat and dem ting deh, 'cause Emmanuel I Selassie, yuh know. But a fi him ting this. Straight. Straight. Yeah, man, di okra soup wid di whole heap a vegetable. Man, Prince Emmanuel, man. Only Emmanuel I, yuh know. Yeah. Whole heap a respect to Bobo Hill. Marlene Jenkins and her daughter. Keosha. Keosha. Whole heap a respect, yuh know. Even from Canada. Canada. Whole a Canada. Toronto. Yeah. Yo, God, big up dem a Canada. Zlatan. Yo, God, big up. Yeah, man, two likkle baller dem dat deh a Canada, yuh know. Yeah. Yeah, man, dem father, yuh know. Okay. Yeah, man. Oh. Oh. Yuh see mi a seh? Marlene Jenkins. God, big up, yuh seh, big up God. Yeah, man, Christy. Yeah, yuh done know. Christy. Christy. Soup. Mi seh. Christy, it's a okra soup. Yeah, man. Christy. Can't put baby fi go in di back. Okra soup. Yes, okra, yeah, man, soup. Yeah, man. And dem start boil up and likkle, likkle more ting on in deh and di noodle, yuh know? Yeah. And di spinners dem and everything. Yeah, man, dem drop dem in now and yuh see mi a seh, whole heap a, yuh see di yellowness and ting, man. Yuh see it look when dem done, man. Yuh get di proper look, yuh see mi a seh? Yeah. A red, gold and green, same way, yuh know. Yeah, man. It's a red, gold and green, same way. Red, gold and green, man, 'cause watch it. Yuh have di, yuh know, watch it, watch di green and di yellow. Yeah. Yuh know, this represent di, eh? Di gold. Look how I get di gold colour. Look how I get di gold colour. Yeah, man, Irish represent, man. Red, gold and green, man. Yeah, man, red, gold and green, man. Yeah, man. Yuh see mi a seh Bobo Hill? Yeah, man. Red, gold and green, man. Ital pot. Yeah, man, di Ital pot. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Mash out now, yuh know? Yeah. So fi give thanks to di donor dem. Yeah, man. Usual, yuh know, di ting go. Whole heap a respect, yuh know. Whole heap, whole heap. Yeah, man, 'cause unu mek it impossible right now, yuh know. Yeah. Mek wi eat food and do all type a ting, yuh see mi a seh, people. And mi have some donation fi yuh as well, too, yuh know. Yeah, man, people, 'cause mi gas done weh deh, a yuh mek it happen. Yuh seh nothing, man. Yuh see it? Yeah, some donation fi yuh towards your material. Yeah, man, straight. As well, yuh see mi, 'cause yuh done know di shop. Yeah, man, a fi get uplift up, yuh know, yuh see. Uplift. Yeah, man. So, yeah. Yeah, man. And dem donation as well, too. Yeah. Yeah, man. Yuh see mi a seh? So, a donation from Ivan daughter, from Canada, towards your material. Yeah, straight. $5,000 from Ivan daughter from Canada. Yeah, man, Ivan daughter from Canada. Whole heap a respect, yuh know, yuh know? Yeah, man, yuh see? Yeah, man. Whole heap a respect, Ivan from Canada, yuh know. Yeah. Yuh see? Yeah. Ting haffi straighten up, yuh know, haffi get di ting sort up, yuh know, better ting fi di youth dem eat out, yuh know? Yeah, yeah. See mi a seh? Better, 'cause di people dem can't wait fi come visit when Corona calm down, yuh know. Yeah, man, 'cause when Corona calm down, a yah so a do it, yuh know, people. Yeah, yeah, man, so mi waan get di kitchen line up, set up straight, paint up everything inna one, yuh know? Can see it, man, yuh see mi a seh? Yeah, man, di fans dem a roll in. Yeah, man. And yuh have Stacy from di UK, $10,000 towards di material. Stacy from di UK. Yeah. Whole heap a respect, yuh know, Stacy from di UK, yuh know, 'cause UK a my place, yuh know, just true mi nuh fly yet, yuh know. Yeah. Like how New York, New York a my place, yuh know. See mi a seh, whole heap a respect, yuh know. Yeah, man. Stacy from di Stacy from di UK, yuh know. Yuh see? Big up yuhself, Stacy. Big up yuhself, yuh know, Stacy from di UK, yuh know. Yuh see mi a seh? Yeah. Yeah, man. And also a donation from Carlos. Carlos a seh, yo, mi nah lie, chef, him remind mi a mi uncle. Yeah. Yuh see mi a seh? Dat di man a seh. Carlos. Man seh, remind mi a mi uncle. Yeah, man. Carlos from di US. Carlos from di US, him come like Roberto Carlos, yuh know, hardball, yuh know. Yeah, man, he's from di US, yuh know. My place. New York. Yeah. Straight inna city, yuh know, New York. $4,000 from Carlos. $4,000 from Carlos. Yeah. Him seh, remind mi a mi uncle. Yeah, man, Carlos, man, whole heap a respect, yuh know, 'cause yuh uncle, mi coulda know him still, yuh know. Yeah, him seh mi uncle a chef. Yeah, man, whole heap more respect, yuh know, Carlos. Yuh see mi a seh? Yuh know, di shop more, let get di ting sort up, and, yuh know mi a seh? Yeah, yeah. Carlos. Watch yuh face, yuh know, Carlos from di US. Whole heap a respect, yuh know. Yeah, sure. Whole heap more respect, seh all donors, respect and honor fi unu, yuh know. Yuh see mi a seh? Yeah, for real. Same people. For real, for real. Yeah, man, whole heap a respect and honor. Yuh see? Whole heap more, man. Yuh see mi a seh? Watch it. Yeah, man. Yuh know, yuh see it, man. It a go up and running, man. Yeah, man, I tell yuh, man. Yeah. So, yuh see mi a seh? I gotta renovate, man. Dem see it, man. Yuh see mi? Yeah. Yeah, man, Red Diamond, yuh know, one a di young, yuh know. Yeah. One a di young Dream Team, man. Yuh nuh ready yet, yuh know? Yeah. One a di young Dream Team, man. A grow, a come, a come, man. Yeah. Yuh see it? Yeah, man, one a di young Dream Team, yuh know? Sure. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Listen now again now, see? Whole heap a respect, yuh know? Yeah. Have some more dem a gin fi go for too, yuh know? Some more dem, but dem cyaan touch yet, yuh know? Yeah. Shop a clean up and line up and, yuh know? Yeah, man. Yeah, man. Can tell dem, man, whole heap a respect, yuh know, people, yuh know? Yeah, man. Big up to di donors dem, so respect, Stacy. All donors, Stacy. Carlos, big up yuhself. Carlos, big up yuhself. Yuh understand how di ting go. And Ivan daughter. Ivan daughter. From Canada. All a Canada, New York, Europe. See mi a seh? Yeah, man. Everybody. Marlene Jenkins fi di okra soup. Marlene Jenkins, a so a gwaan, man. Yuh see mi a seh? A so a gwaan, Marlene Jenkins, man. See deh, whoa. Di bubble. Yeah, man. Jeez. So dem a add in a likkle spinners dem. Yeah, nah, put in just slim dumpling dem. Yeah, spice him up, yuh know. Him go and simmer down, just dumpling dem and just throw some water pon him and throw mi spice and dem ting and just eat it, mi scallion and mi pepper, yuh know. Yeah. Grind him up proper, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, Marlene Jenkins, man. Whole heap a love and respect, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, cause watch it. Big up to your fans dem, yuh know, cause di people dem out deh dem love yuh, yuh know, brother. So big up to di fans dem, your fans. All our fans dem out deh, big up, yeah. Yeah. Whole heap a respect and love, yuh know. Yeah, man, cause see dem, cause soup yah. Back soup. Yeah, seh fi di back. Yeah, man, Marlene Jenkins, a back soup, man, yuh see him? Fi di back. Yeah, man, cause watch out, okra dem a bawl out night now, watch it. Watch it. Okra dem a bawl out. Watch it, yuh see mi a seh Young Diamond? Watch it, and it nuh spice up yet, yuh know. Fish a mash out night, yuh see it? Watch it. Oh. Yuh see mi a tell yuh? Mash out night, dada. Yes, I. So yuh a do it, man. Yuh see mi a seh? Straighten di back. Yeah, man, so. Line up a spice him up here now, yuh know? Yeah. This one, yuh know? Straighten di back, yuh know, everything, yo. Yeah. Yo, yeah. They ready, yuh know? But they ready fi move, let mi know, yuh know. Anytime yuh come back again, yuh go see it again, Marlene Jenkins. Yeah. Cause di settings, see di settings, yuh go see it, man. Him go on and drop in two likkle spinners inna him. And then mi just drop in mi likkle pepper. And your spice. Scallion and mi ting, and mi just drop in it, yuh know? Whoa. Whoa, style that, man. Yeah. Furthermore, people, mi nuh waan watch yuh face still, like, right, mi real spikes, inna mi a season, but mi nuh waan dem tek out mi spikes, yuh know, yuh know? Yeah. And di book a come out, yuh know, cause it a come inna di book, yuh know. Yeah, so coming soon. Book coming out soon, man, so mi shop up and running, man, mi a seh everything, man. Alright then. Yuh see mi a seh? Whoa. Whoa! Whoa! They say Gin Gin is out. Bring one of dem. Yeah. Yeah, picture. See the fans is out. Right out. Get the cool breeze, cause Roast Light gone. Yuh hear mi? Yeah, man, brother, man. Yuh know, one team, man, dream team, man. Cooler man, Sexy B, where mi be? Big up, yuh know, Sexy B, yuh know, my baby, yuh know. Yeah. Yuh know, change, yuh know. One B. Man like Lloyd Fox. Everything go. Clock is. Oh, that. Christy. The young dream team. Uh-huh. They say, "Aha, son, aha, dad." Him just sweet, man, so him nuh get the sound yet. Yeah. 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 Same time get the sound. Different scenario. Different scenario. Yeah, man, one team, man. Yuh see mi a seh? Yeah. Ice fi him thaw out. Him just win. Yeah. Not a ice fi him thaw out. It's true. Just wait and nuh really get inna the groove yet. Yeah. See, Marvin Margan, fi him young, fi him one as well too. The young dream team. The princess, I could forward up there, the princess fi the dream team that, yuh know. Marvin Margan. Christy, big baller. Come, baby, baby. More ice cream deh fi yuh buy fi the kids dem. Psalms 100. Boy, Psalms. Psalms 100. What a name yuh get, people? Psalms. Yuh name Psalms. Yeah. Baby. As mi a seh, people from overseas still a watch weh a gwaan, cause the video still a watch same, yuh know. People pon the radio dem talk about when a give out the ice cream, so mi deh pon the radio the other night. And dem a talk about the lady who a give out the ice cream, yuh see mi? So dem definitely waan continue to support that part as well too. Yuh see mi? Cause yuh done know the kids dem are the future. Yo, crazy Jim, where Understand? Baby, I know. Eh? Crazy Jim, where they? Baby, I It's a Crazy Jim. So the ice cream place name? Yeah. All right, Crazy Jim, so baby, yeah, yuh know. Yeah. She deh fi give the kids dem the ice cream every Sunday, yuh know, so yuh know the thing go. So baby, we have Stacy from the UK, 3,005 to buy ice cream. Yeah. For the kids dem to continue do the good. Hey, Stacy from the UK, bless up yourself. Yuh done know, thanks for the support. Done know it a go to the kids dem. Yeah. On a Sunday, ice cream, Yeah. Sunday. Down at 3rd Street. Down Yeah. at West Road. Oh, West Road. West Road and 3rd Street corner. Yeah. Ice cream Sunday. On a Sunday, send out all of the kids dem. Yeah. Yeah, thanks for the support. Beautiful. All right then, beautiful. Beautiful. Talk here, seh beautiful. Garfield, that's a beautiful, it's a beautiful shot, Garfield. Yeah, cool. Like a cricket, a Brian Lara lick di ball fi four, it's a beautiful. Brian Lara struck. Yeah, ting go. Yeah. Press, press di start. Press di start and seh, yo. It's so rich, man. Man seh, yo, light di loud, light di loud, easy. Yo, light, leave this up. Yeah. Start up di engine. Empty, man. Joseph! Shia! Eh? Yes, we are straight now. Boy, I gotta try to bring a soup cup. Just here to charge. Abi. Yeah, uniform. Yes, that's cool. Young baller, guess. Young baller, guess. Guess. A lot of people call mi asking fi yuh size, yuh know. 'Cause dem seh yuh a di future baller, yuh know. So yuh know seh yuh haffi inspire di whole Church Town right now. Yuh understand? Abigail? Yeah. Yuh coming from school? Going to school. Yuh going to school. Whoa, look like a real nurse right now. Any patient deh? Yeah, man. Any patient? A who sick? A who sick? Lady. Lady sick. Lady, di only person mi nah look after. God know. Seriously, is that funny? Yeah, man. I look after tall P dem. Yuh understand? Look here. I look after tall P dem. So guess. Guess di baller. Guess. Guess him how much? Guess him how much? How much, guess? 13 years old. 13. And yuh give mi a size. Yuh size was what? 7 and a half. 7 and a half, innit? 8 and a half. 8 and a half. What do yuh know? Tell mi 7. Yeah, so yuh sure? Yeah. Foot broad. Foot broad? Yeah, di shoes nuh fit yuh. 7 and a half shoes nuh. 8 and a half. Hey, yuh mek mi tell di people dem 7 and a half. Greg and father, yuh know, seh man, yuh foot tall. Yeah. Alright, so when di viewer dem watch this, and who see dem a send dem di football boots, mi already tell dem di size a 7 and a half, yuh know, mi don't even know how fi go find back di number 02, 'cause di phone nuh work already. So now guess a tell mi seh a 8 and a half. Guess a so yuh a gwaan. So dat mean seh really kick di ball hard dem, man. Yeah, man. One left. One left. Yeah. So alright then, guess. 'Cause somebody weh I admire, as a likkle young talent, when yuh play, so dem a encourage yuh fi go and play football same way. 'Cause there's a lot of this a come from where yuh going, yuh understand, inna di football world. So this is $5,000 from Robert. Yeah. Count it. Count it and see it. Yes, Robert from Brooklyn, New York. Thanks, Robert from Brooklyn, New York. Thanks for this $5,000. Yeah. So weh yuh a go do wid dat now? Weh yuh a go do wid it? And we got Abigail. Di one weh do a real good job. I like yuh nurse uniform, so, yeah. Yeah. Mi like di direction weh yuh a head to, yuh know? Thank you. Yeah. So yuh also have family from Hawaii, inna USA. Family from Hawaii, $19,000 towards you and the kids. Thank you to the family from Hawaii. God bless you also. I'm grateful. Yeah. So when yuh start yuh course now? September. September. So it's how long now yuh have to do that for? 3 years? 1 year. 1 year. Course I'm doing is 1 year. Then after yuh go become what? Full-time nurse? Assistant nurse. Assistant, wow. Then we go to registered nurse. Yeah. So yuh know a lot of the viewer dem a call yuh, yuh know, instead dem go a hospital, dem a just call yuh, come do some home nursing, yuh know. Yeah, man. Yeah, yuh know, the thing there, yuh know. That's faster. Yeah, of course. Definitely can work. So the kids dem, dem over your side? Yeah. Okay, so dem a go and spend some time with you over there. Yeah. 'Cause it's true, yuh have to go school. Guess. Waan keep up the good work, see mi, yuh know. Training nuh start yet, though. Oh, yuh have a football consultant from England weh contact mi, and him seh him a contact mi back end of the week. Yuh see mi, 'cause him watch the program and hear we a talk about the young baller. So him a contact mi back as well inna the week. And we could know wah gwaan from there, so weh dem can gwaan with fi the young talent dem inna the community, which is a good look. Yeah, great. Yuh understand? Yuh see Marvin Morgan, yuh so. Yeah, man. Football coach. Good daughter do mi hair still, yuh know. Yeah. But it's a great look. It's a great look, man. Yeah, it's a great look, man. A big coach too also. We never have nobody weh check pon we talent dem so early. Yeah. So that's a great look for So his name is Ricky from the UK. Ricky from the UK. Whole heap a talent. A yah so it come from. Yeah. Yeah. Like when dem seh Bob Marley come from Trench Town. Yeah, sir. Ball born inna Trench Town. Yeah. Yuh see? Born inna. Yeah. And Guess is one of dem, so we a keep in touch with him, and him a go mek we know the further information. Yeah, Guess? Yeah. Abigail? Yeah. Go and big up yuhself, see mi. Yeah, man, you too. So we definitely. All right then, so blessings and give thanks. Dream team. One team. One team. Dream team. All right then. Yeah, man, that's how the thing set. Out. Yeah, we get your teeth a laugh, eh, yeah? Yeah, that's right. When yuh seh balloon. Yeah, man. Pick a chance now. Long time mi nuh pick a chance. Let mi pick a chance. Watch the balloon. $10. Body. Long time. Ah, mi do 31. I wear 31, so mi can get 31. Yeah. So $10, pick a balloon. Yeah. Pick a balloon. Pick a balloon, no? So what is something dem must pick? Mi tear up with this man. The rain end up wet it and come off and just the rain end up some just take a balloon. Yeah, just pick a balloon. Just take a balloon. Oh, so mi can't take 31? No. No, the 31 not fi take. Oh, come on, so mi can't take. Wait. So mi can't. Everything X out this. That don't make no sense. Because yuh pick and can't pick 31 and more have money fi it. Fi flash it fi it. Mi seh mi take a five stone to put inna Cassie head, give mi one. But remember seh a head buss. Vani, come. Vani, so I'm balloon. Remember seh a head buss. Thank you. Can yuh see? That nuh fair. 'Cause if yuh have the thing weh yuh pick and get the number, and yuh seh mi can pick anyone, but mi can't pick. No, but yuh nah go pick the 31 pon the chance, 'cause it come off. Okay, so that's the secret. Yeah. Then take it off. Yeah, take it off. Mi know that's the secret long time, 'cause mi used to sell balloon too. From likkle, just pick out the 31. Yeah. So nobody nuh pick it. Good day, good day. Good day. You alright, mommy? Yeah. Mi deh, so it's the family, I sell balloon, but dem a sell mi unfair, but mi nah seh nothing. Yeah. So how yuh doing? You alright? Yeah. Yeah, man. Boy, yuh around there cook okra soup. Yeah, man, she know, man. Yeah. So how yuh feel? How yuh feel? She know, man. Alright. Feel alright. Feel a likkle better and thing. Yeah. Not too much pain. Yeah. But she seh di medication dem. Yeah, 'cause mi can see it and seh yuh feel kinda alright now and dat good. And yuh foot nah give yuh too much pain. No, no. Ah, that's good, that's good. Ah, dat one yah though. Yeah, yeah. Okay. That's nice. Boy, yeah. Yeah, man. Up on di ground, man, yuh know, so, yeah, man. But mi seh she a feel likkle better now, yuh know? Yeah, man, she a feel likkle better, man, 'cause, yuh know, medication, yuh haffi buy dem, yuh know? Yeah. Get dem same way, man. Yeah, 'cause medication a work, and mi can realize seh it a work. Swell, yuh know? Yeah. Young body. Weight, yuh know? Yeah. Can tell man di age, yuh know, how much, yuh know. Yeah, how much now, mommy? Yeah, man, yuh can tell man, yuh nuh have choice, tell man di age. 68. 68. Okay, yuh still young, man. Yeah, boy, yuh know. Yeah, still have a mighty long way to go. A mighty long way to go. So yuh a Vardy mother? No, him grandmother. Oh, grandmother. Oh, so yuh daughter son? Yeah, man, Maya. Oh, so yuh don't look like a granny, so. Maya, mother. Maya, mother. See it there, man. Oh, so mommy have a donation fi yuh. Yeah, man. A donation from Carl and Denise. Yeah. From the USA. A $5,000 for Carl and Denise. Yeah. Thanks, man. Yuh see? Yeah. Come take care of boy, yeah. Yeah, man. Well, man, Carl and Denise, man, whole heap a respect, man, yuh see? Yeah, yeah. Yeah, man, yuh see? Whole heap a respect. Yuh see, Carl and Denise, Carl, yuh know? Yeah. Whole heap, man, come like Sprang, yuh know? Yeah. Yeah, man, next call, eh? The next call. See next call, eh? Next call, yuh know? Yeah. Carl and Denise from USA, yuh know seh a whole heap a respect. Yeah, man, whole heap a respect, man, Carl and Denise, man, yuh see? A whole heap a thanks. Yeah, man, Carl. Deh pon di ground, man, yuh know? Yeah. Real thing, man. They a gwaan do di good work, mommy, yuh understand? Him a do di good work too as well, too. Yeah, yeah. 'Cause him a help out a lot. 'Cause him a feed wi, yuh know, if wi nuh eat, yuh know, wi cyaan think straight. Buy medication and things. So dat can go towards medication. For yuhself, man, yuh think so alright, man. Yeah. Yeah, man, everything so alright, as him seh, man. So, as mi a seh, anybody continue to contact mi, mi go always come contact yuh same way. Yeah, yeah. And wi a continue bring yuh di support as much as wi can. Yeah. Yeah. Always. But she, respecting the Carl and Denise and, yuh know, all di donors dem, yuh see. Yeah. Mi a seh, nuff love and whole heap a respect. Tell dem yuh name again, mommy. What's your name? Valerie. Valerie. Anderson, yuh know? Yeah, so this is Valerie. Anderson. To all the viewers dem, this is Valerie who's been on the program already. Delgado mother. Yeah, man, straight man, 'cause yuh see mi a seh. So big kids deh here. Yeah. Generation dem deh here. All a generation dem so come up, yuh know? Yeah. Dem boys turn up around di next 5, 6 more years, 'cause boy, mi nuh want boys turn, yuh know. Boys turn dem fi deh a place still, yuh know? Yeah. Carl and Denise, whole heap a respect, yuh know, whole heap a respect, yuh know. Yeah. So, everything. Nuff more respect and love. Yeah. Yeah, true. Yeah, man. Yeah, man, yuh see. I'm buy more balloons. Oh, step across the road. Got him a go buy, man, yuh see. Yeah. Alright then, Miss Bravo, so take care, yeah? Till wi see yuh again. Dem seh one team. We and Gin Gin deh a roll out a di scheme. Gin Gin. Yuh know di thing. Yeah, man. Funny, man. So what di people dem waan see long time, see Gin Gin up and running wid di team. So wid di motor thing now, nobody nuh haffi drive here, yuh know. Just reverse. Put on di reverse and move round. Yeah. Alright, Marvin, every time yuh stop here, yuh do. Yeah. Yeah, straight. Rose. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? K-Ray Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.